The roots of complex number. This is second topic of unit 1. How to find the roots of complex number. As I discussed in last minute in yesterday class, that suppose you need to find the root of real number, you can obtain it by using the simple real algebraic process. But how to find the roots of complex number? So for example, suppose you need to find the square root of complex number 1 plus I. So how to obtain this value? Square root of any real number we can find, and it has two values. Now the question, suppose you need to find cube root of some number, then it has three possible values. In general, for real number, if you want to find qth root, means qth root of some real number, then it has q possible different values. This is what about the real number. Now we'll discuss how to obtain the roots of the complex number. So the same number of value you will get it. So let us say the qth root of a complex number means z power 1 by q, that is equal to x plus iy power 1 by q for n belongs to n. This n is the set of natural number. This has exactly q distinct value. Means qth root of any complex number, it has q value. To find this value, कैसे निकालेंगे? So to find this value, first we convert the given complex number into polar form. So how to convert the given complex number into polar form? For any complex number, we assume x equals to r cos theta and y equal to r sin theta. Then the number becomes r cos theta plus I r sin theta, and if you take r common, so r cos theta plus I sin theta. This is what the polar form. So when you need to convert, you need to find the qth root of any number. We convert into polar form. Now if you take its 1 by q power, then if you take here 1 by q, so this power is 1 by q, r power 1 by q, and then 1 by q. You will get something like this. So converting into polar form, you will get z power 1 by q equals to r cos theta plus I r sin theta power 1 by q equal to r power 1 by q cos theta plus I sin theta. अभी यहाँ पे हमें q वैल्यू निकालनी है. So how to proceed? R is any positive real number, so it's 1 by q you are having fixed value, whereas this part
cos theta plus I sin theta power 1 by q. You can split here q different value. You can find q different values of this particular term cos theta plus I sin theta. So how to find this? So there are q and exactly q distinct values of the term cos theta plus I sin theta is to 1 by q, where q belongs to n. How to find this q value? So to find these q values, we use the periodicity of the function cosine and sine. हमें मालूम है cos and sine function both are periodic function. So to obtain its q different value, we use the periodicity, means periodic property of the function. Periodic property or the sine and cosine functions are periodic. We know what is the period of this sine and cosine. 2 pi. The period of sine and cosine is 2 pi. So you can say, you can say that the value of cos theta equal to value of cos theta plus 2 pi. Both are having the same value. Again, you can add 2 pi here. So you can write cos theta plus 4 pi. This is will be same as cos of theta plus 6 pi. You can write in this way. In general, you can say that the value of cos theta will be same as cos theta plus 2n pi. Okay, where n is any integer. Right now we consider only n as a positive integer. N belongs to n. N is the set of 1, 2, 3 like this. यहाँ पे negative भी ले सकते हो आप, integer. Similarly, you can write sin theta equal to sine of theta plus 2n pi. So using this fact that the value of cos theta is cos theta plus 2n pi, value of sin theta will be same as sin theta plus 2n pi, we can split from this expression q different value. Remember यहाँ पे cos, याद रखना cos और sin की value theta plus 2n pi पे same होती है, लेकिन when we merge this power, then the whole value will be separated into q different value. How? Let us see. So we use the periodicity. So the value of cos theta will be same as theta plus 2n pi, sin theta plus 2n pi equal to sin theta for n belongs to n. ये वैल्यू यहाँ पे हम पुट कर देंगे. So what you are having, you can write CIS theta. CIS theta means इसका short form cos theta sin theta. Cos theta plus I sin theta. The same thing you can write cos theta plus 2n pi. समझ में आया है? Cos और sin की वैल्यू सेम रहेगी. Means you can write in this way. We put this value in this expression. So what you are getting, if you take the 1 by q power, look at here, this one, if you take its 1 by q power, तो यहाँ पर भी 1 by q power हो जाएगी. So this term will be same as this one. ठीक है? Now we apply here de Moivre's theorem for this particular term.
You can apply here also de Moivre's theorem. You can also apply here de Moivre's theorem. One thing is said. What was the statement of that theorem? The statement is cos theta plus I sin theta power n equal to cosine theta plus I sin n theta. It is something like this. So this power directly transfer in the multiplication of theta. ठीक है? अभी so if you apply here, so what you are getting? This term I apply here. So what happened? This term cease of ये 1/q इसके मल्टीप्लिकेशन में चला जाएगा. So theta plus 2n pi divided by q. You can write in this way. यहाँ पे एक क्वेश्चन आ सकता है कि सर हम लोग ने यहां से डायरेक्ट क्यू अंदर नहीं ले लिया, तो यहां से भी आप ले सकते हो. इसको भी आप डी मोइवरेस थ्योरम यहाँ पे लगा दो तो इसकी वैल्यू क्या हो जाएगी? सीस थीटा बाय क्यू. सो दिस इज ऑल्सो ट्रू, ये भी सही है. लेकिन इफ यू अप्लाई दिस फॉर्मूला, इफ यू अप्लाई द डी मोइवरेस थ्योरम एट दैट पॉइंट, then you are getting here only one value. We have to separate q different possible values. Okay, if you take this 1/q inside at this stage, you will get only one value. But we have to extract q different value. That's why we are using this process. So using the de Moivre's theorem, sec theta raised to 1/q equal to sec of theta plus 2n pi raised to 1/q, and this 1/q go over here, right? Now from that expression, equation number 1, you can separate the q different value. यहाँ पे q की value fix है. What is n? N is taken to be 1, 2, 3, 4, 5, like this one. Now if you take here the different values of n, मतलब आप इक्वेशन 1 में n इक्वल्स टू 1 पुट करो तो एक वैल्यू मिलेगी, n इक्वल टू 2 पुट करो दूसरी वैल्यू मिलेगी, n इक्वल टू 3 पुट करो थर्ड वैल्यू मिलेगी. ओके, इफ यू पुट इन दिस वे and if you continue up to n equals to q minus 1, n equal to q minus 1. जैसे मान लीजिए आपको बोला है कि भाई कोई भी कॉम्प्लेक्स नंबर दिया है, इसका फिफ्थ रूट निकालो. So to find this fifth root, the value of q is 5 compared with 1/q. So q equals to 5. तो ये एक्सप्रेशन में आप n की वैल्यू 1 से स्टार्ट करके q minus 1 तक जाना है. मतलब कहां तक जाना है? 4 तक. Up to this one, q minus 1, whatever value you obtain here, all these values are different. These values are distinct. मतलब कोई भी वैल्यू रिपीट नहीं होगी. After taking q minus 1, the further value of n means if you take now n equals to q, then n equals to q वाली वैल्यू वो n equal to 1 वाली वैल्यू दोनों सेम हो जाएगी. So the value for n equal to q will repeat the value for n equals to 1. If you take suppose n equal to q plus 1, then the second value will be repeated. तो जो वैल्यू हमको n equal to 2 पे मिली थी वही वैल्यू n equal to q plus 1 पे मिलेगी. If you take q plus 2, then the value will be repeated for n equals to
3. Clear? So what is the final conclusion? That if you take the different values here for n up to q minus 1, you are having q different value. Then after for further value of q, you are getting the repeated value. So what we obtain up to q minus 1. जैसे अगर मान लीजिए आपको फिफ्थ रूट निकालना है तो यहाँ पे n इक्वल्स टू आप 1 2 3 4 तक जाएंगे तो आपको चारों वैल्यू 0 से स्टार्ट करना है आपको यहाँ पे. सॉरी, यू हैव टू स्टार्ट विथ n इक्वल टू 0 बिकॉज n इक्वल टू 0 इज ऑल्सो योर वन प्रिसाइज वैल्यू. ठीक है, n की वैल्यू 0 से स्टार्ट करनी है. ठीक है, तो जब आप 0 से स्टार्ट करके 4 तक जाएंगे तो आपको यहाँ पे यू आर गेटिंग 5 डिफरेंट वैल्यू. जैसे ही आप n इक्वल टू 5 पुट करोगे तो फर्स्ट वैल्यू रिपीट होगी. n इक्वल टू 6 पुट करोगे, सेकंड वैल्यू रिपीट होगी. So in this way you will get the repeated value. So effectively you are getting exactly q different value of this expression. So how it is written? See, taking n equals to 1 2 3 up to q minus 1 successively in equation 1, we get q distinct values of cos theta plus I sin theta power 1 by n. And for further values of n, that is for n equals to q, q plus 1, q plus 2, etc., we get repetition of the earlier q values. Clear? यहाँ पे मिस्टेक है, एक आपको 0 ऐड करना पड़ेगा. n की वैल्यू you have to start with 0, क्योंकि 0 वाला आपका प्रिसाइज केस होगा. n इक्वल टू 0 डालेंगे यहाँ पे तो ये टर्म 0 हो जाएगी. सो यू विल गेट द ओरिजिनल वैल्यू. तो यहाँ पे प्रिंटिंग मिस्टेक है, यू हैव टू स्टार्ट विथ 0. नाउ इफ यू पुट दिस डिफरेंट वैल्यूज इन आवर assumed form, which form we assume? Which form we assume? Here z raised to 1 by 2 equal to this term. Now if you put here the different values, so these produce q distinct values of qth root of the complex number z equal to x plus n. ठीक है, तो इतना कंसेप्ट है. आपको जब भी qth root निकालना है इसको पोलर में कन्वर्ट करके यू कैन. किसी को डाउट है इसमें? एनी डाउट? Sir. Okay. No, sir. So now let us demonstrate how it will be works. Look at the problem number 1. यहां से आपको पता चल जाएगा. क्या लिखा है? Find all the values of 1 plus I power 1 by 4. So if you compare this quantity with the complex number x plus iy power q, तो ये q इक्वल्स टू कितना है आपका यहाँ पे 4. So this is fourth root of this complex number 1 plus I. How to find this? So इसकी 4 वैल्यू मिलेगी आपको. So let us call z raised to 1 by 4 equal to 1 plus I power 4. सबसे पहले इसको we convert into Polar form. polar form. So डायरेक्ट लिख सकते हो यहाँ पे r c I s theta. You can write directly 1 by 4, where r equals to under root x square plus y square. So 1 square plus 1 square equals to root 2. ठीक है? And theta, what is theta? Tan inverse y by x. So 1 by 1. Tan inverse 1. Pi by कितना 4. होगा? Pi by 4. ठीक है?
So जब भी power निकालना है, so you can convert into this form. So therefore, the fourth root of Z equal to √2 into CIS pi by 4 power 4. ठीक है. Now this is the important step. The next one. यहां से हमें 4 वैल्यू स्प्लिट करनी है. तो फंडा क्या है, ये cos और sin पीरियोडिक फंक्शन है. So first we add 2n pi in this angle. If you take directly 1 by 4 here, see, if you take directly 1 by 4 here, so this is √2 raised to 1 by 4. So it is 2 raised to 1 by 8. And CIS pi by 4 raised to 1 by 4. If you take this 1 by 4 directly with the multiplication of this angle by using de Moivre's theorem, तो क्या मिलेगा आपको? 2 raised to 1 by 8 और CIS pi by 16. This value is right. ये वैल्यू सही है, लेकिन क्या हुआ, यहाँ पे आपको एक ही वैल्यू मिल गई. यू आर गेटिंग ओनली वन वैल्यू. But we know that we have to find all possible values of this particular complex number. So this is fourth root. So we must derive 4 different values. Clear? So how to proceed? We use the periodicity of the function. We'll take √2 raised to 4 outside. So it is 2 raised to 8. In this angle, we add 2n pi. So CIS pi by 4 plus 2n pi power 1 by 4. यहाँ पे n की वैल्यू, हाँ बेटा सर 2 raised to 1 by 8 आएगा ना? हाँ 1 by 8 सॉरी 1 by 8. ठीक है. यहाँ पे n की वैल्यू आपको स्टार्ट करनी है 0 से, याद रखना 0 1. सर डिवाइड बाय क्यू नहीं होगा? हाँ बेटा डिवाइड बाय क्यू नहीं होगा? CIS pi by 4 plus 2n pi by q. मैं आवाज बढ़ाता हूँ, रुक जाओ. हाँ बोलो. आज लास्ट स्टेप तो मैं लिखो r into CIS pi by 4 plus 2n pi by q नहीं આવશે? એ પછી કરીએ ને આપણે, અહીંયા ઉપર લખ્યો નથી ને, અહીંયા છે જો, હજી નીચે નથી લઈ ગયા આપણે. હા ઓકે. આ તમે અહીંયા ડી મોઇરેસ થિયરમ લગાવો એ પહેલા અહીંયા આગળ 2n pi એડ કરી દેવાનો. જો પાછળથી કરશો તો એક્ઝામમાં એટલે એનો પ્રોબ્લેમનો આન્સર ખોટો આવે. રાઈટ? અહીંયા n ની વેલ્યુ તમારે સ્ટાર્ટ કરીને ક્યાં સુધી લેવું? 1 2. અત્યારે હાલ યુ આર હેવિંગ infinitely many values. Remember you have to start n with 0. n equal to 0 તમે મૂકશો એટલે તમને ઓરિજિનલ વેલ્યુ રિવર્ટ બેક કરશે. સર રાઈટ? હા સર બેક પાછળની સ્લાઇડમાં n બરાબર 1 2 3 થી સ્ટાર્ટ એ મેં તને કરેક્શન કર્યું જ કરી આજો ને, દેખાય લાલ કલરથી? હા ઓકે છે ને? હા એટલે પ્રિન્ટિંગ મિસ્ટેક 0 થી સ્ટાર્ટ થાય હંમેશા માટે. q ની વેલ્યુ આવશે ને, q belongs to n આવે, q 1 2 3 થી સ્ટાર્ટ થશે. n ની વેલ્યુ 0 થી 0 કરો એટલે પહેલી પ્રિસાઇઝ વેલ્યુ મળી જાય સિસ થીટા, અને બાકીની પછી એને પ્રોજેક્ટ કરવા માટે ડિફરન્ટ વેલ્યુ મૂકવાનું. એટલે મેં કરેક્શન કરેલું છે અહીંયા. ઓકે, તો n equal to 0 થી સ્ટાર્ટ થશે. નાઉ વી ટેક, અત્યાર સુધી n ઉપર કોઈ રિસ્ટ્રિક્શન નથી. નાઉ વી ટેક ધીસ 1 by 4. So 1 by 8, you can take here 4 LCM before you take inside. So this will be, if you take 4 inside, 4 LCM, so 8n pi plus pi divided by 4
whole raised to 1 by 4. Right now I have taken this 4 LCM. Now we take this 1 by 4 inside using de Moivre's theorem. So 1 by 8 CIS, if I take suppose pi common, pi by 4 outside, so 8n plus 1 and pi by कितना हो जाएगा अभी ये 4 4 जा 16. ठीक है. Now once you take this 4 inside, अभी यहाँ पे n की वैल्यू पे रिस्ट्रिक्शन आ जाएगा. क्या रिस्ट्रिक्शन आएगा? n की वैल्यू कहां तक लेनी है आपको? q minus 1. q कितना दिया है आपको यहाँ पे? 4. तो n की वैल्यू कितनी लेनी है आपको? 0 से स्टार्ट करके 0 1 2 3, ये चार ही वैल्यू आपको सेपरेट मिलेगी. बोलेंगे सर हम लोग 4 क्यों नहीं ले सकते? तो आप 4 ले सकते हो. जब 4 लेंगे तो फिर ये n इक्वल टू 0 वाली वैल्यू ही आएगी, क्योंकि यहाँ पे हमने पीरियोडिक फंक्शन का कंसेप्ट यूज किया है. पीरियोडिक फंक्शन मतलब आप ड्रॉ करो सर्कल के ऊपर, तो कुछ पीरियड के बाद वही पॉइंट रिपीट होगा. So these are the possible 4 value. Now how to write this value? So we take the different values of n over here. So therefore the 4 possible value, first we take n equal to 0 here. So if you take n equal to 0, what you are getting? This value will be common, CIS pi by 16. So 2 raised to 1 by 8 CIS pi by 16. सेकंड वैल्यू कितनी आएगी? n इक्वल्स टू क्या पुट करना है आपको? 1. So 1 पुट करेंगे यहाँ पे. So 8 into 1, 8 plus 1 9, 9 pi by 16. So 9 pi by 16. Third value 2. So 8 to the 16 plus 1. 17 pi by 16. And 2 raised to 1 by 8, 3. So 25 pi by 16. These are the required 4 different values. So first value, second value, third value and fourth value. इस तरह से आप निकाल सकते हैं. You can also write this, और आप सिंपल फॉर्म में भी लिख सकते हो. 1 plus I over 4, ये 4 आएगा यहाँ, इक्वल टू 2 raised to 8 CIS. ठीक है, CIS CIS सिंपल थीटा लिख दो आप. तो अभी ये थीटा और आगे वाला थीटा डिफरेंट है. वेर थीटा इक्वल टू pi by 16, 9 pi by 16, 17 pi by 16, 25 pi by 16. You can also write the answer in this way, or you can write another form. ये सब, all these will be same. CIS means e power I theta, ऐसे भी लिख सकते हो आप. Clear? Any doubt? No, sir. Okay. See, यहाँ पे देख लेना क्या दिया है. Find all the values of 1 by 2 plus I root 3 by 2 power 3 by 4. ये कॉम्प्लेक्स नंबर की 3 by 4 पावर निकालनी है. So what is the meaning of this power 3 by 4? 3 by 4 का मतलब ये हुआ कि पहले ये कॉम्प्लेक्स नंबर का हमें
क्यूब निकालना है, पावर निकालनी है, सिंपल पावर निकालने के बाद फिर उसका फोर्थ रूट निकालना है। तो जब भी कोई सिंपल हम पावर सिंप्लीफाई करेंगे तो इसकी एक ही वैल्यू मिलेगी, पावर हैज यूनिक वैल्यू। जो यूनिक वैल्यू मिलेगी उसकी हमें फोर्थ रूट निकालनी है। तो जब फोर्थ रूट निकालेंगे सो वी आर गेटिंग 4 वैल्यूज। ठीक है, आगे वाले प्रॉब्लम में क्या था, डायरेक्ट फोर्थ रूट था, यहाँ पे क्यूब का फोर्थ रूट है। तो सबसे पहले हम क्यूब सिंप्लीफाई करेंगे, इसके बाद जो कॉम्प्लेक्स नंबर आएगा इसका हम फोर्थ रूट। So again the same technique, first we convert into polar form. Solution. So we convert this into polar form. So 1 by 2 plus I 3 by 2 raised to 3 by 4 is equal to, इसका आपको सिंपल यहाँ पे बेस पे लिख देना है r cis थीटा, कुछ करना नहीं है, r cis थीटा पावर 3 by 2। r की वैल्यू निकाल दो, r कितना आएगा, अंडर रूट एक्स स्क्वायर प्लस वाई स्क्वायर। सो 1 by 4 प्लस रूट 3 by 2 का 2 पावर 3 by 4 1 फाइन। थीटा इज tan इनवर्स y बटा x, सो y बटा x 2 कैंसल, रूट 3 tan इनवर्स रूट 3 कितना आएगा, पाई बाय 3। वही पाई बाय 3। तो ये दो वैल्यू मिल गई, जस्ट यू सिंपल पुट इट हियर। ठीक है, ये 1 CIS पाई बाय 3 इसकी पावर 3 by 4। ठीक है, अभी यहां से देखो, यहां पे आपको पहले पावर अंदर ले जाना है, यू हैव टू टेक द पावर इनसाइड नॉट द फ्रैक्शन। ओके, न्यूमरेटर में जो दिया है पावर में उसको पहले डायरेक्ट अंदर ले लो आप डी मोयरेस थ्योरम से। तो 1 मल्टीप्लाई बाय 6 पाई बाय 3 तो सेम रहेगा। सो फर्स्ट यू टेक दिस पावर 3, अप्लाई द डी मोयरेस थ्योरम। डिवीजन में फोर्थ है, वो फोर्थ रूट है, उसको बाद में ले जाना। इससे हमको 4 वैल्यू स्प्लिट होगी, सबसे पहले क्यूब ले लेना है। तो ये क्या हो जाएगा, CIS और 3 विल गो इन द मल्टीप्लीकेशन। सो 3 टाइम्स 5 by 3 raised to 1 by 4। दिस इज इंपॉर्टेंट स्टेप, याद रखना। जब भी पावर है पहले इसको पावर को अंदर ले जाओ। सो 3 इंटू 6 पाई बाय 3, तो ये हो गया CIS पाई, इसकी पावर 1 by 4। अभी यहां से वो 2n पाई वाला कंसेप्ट लगेगा 1 by 4 ले जाने से पहले, क्योंकि यहां से हमें 4 वैल्यू स्प्लिट करनी है, याद रखना। सो दिस कैन बी CIS 2n pi plus pi over 1 by 4 for n equal to 0, 1, 2 and so on। ठीक है, so this is equal to, now take this 4 in division, so CIS 2n pi plus pi divided by 4. Now there is a restriction on n, 0, 1, 2 and 3, 4 value. Now we take the different values of n and let us see what we are getting.
So equal to what we are getting, CIS. From the previous slide, if you take suppose pi by 4 common, pi from numerator, 4 from denominator. So for simplicity, what you are getting, 2n plus 1 pi by 4 n equal to 0, 1, 2, 3. So 1 by 2 plus I root 3 by 2 key power 3 by 4. So take n equals to 0. So CIS pi by 4. N equals to 1. CIS 3 pi by 4. N equal to 2. 5 pi by 4. N equal to 3. So 7 pi by 4. These are the 4 values. Now this is known amplitude. So you can put the value here also. CIS means cos plus I sin. So iski value you can also write. You can also write cos pi by 4 plus I sin pi by 4. So what is cos pi by 4? 1 by root 2 plus I sin pi by 4 means 1 by root 2. Then 3 pi by 4. 3 pi by 4 कहाँ पे जाएगा? कौन से क्वाड्रेंट में जाएगा? सेकंड क्वाड्रेंट. So second quadrant में cos negative, sin positive. So cos 3 pi by 4 minus 1 by root 2 plus I 1 by root 2. 5 pi by 4 cos minus 1 by root 2 minus I 1 by root 2. 7 pi by 4. So 1 by root 2. 1 by root 2 and माइनस I 1 by root 2. तो इस तरह से आप इसकी एक्सेक्ट वैल्यू निकाल सकते हो. प्रीवियस प्रॉब्लम में क्या था, पाई बाय 16 आता था, तो इसकी हमें कोई रटी हुई वैल्यू याद नहीं है, तो यहाँ पे वहां पे पुट करने की जरूरत नहीं है. तो दीज आर द 4 डिफरेंट वैल्यू. इस तरह से आप निकाल सकते हो. ओके. अच्छा, इसमें एक छोटा सा क्वेश्चन दूसरा ऐड कर सकते हैं कि भाई रिप्रेजेंट all values on आर्गन डायग्राम. ऐसा एक छोटा सा अटैच कर सकते हैं कि फाइंड ऑल द पॉसिबल वैल्यूज ऑफ दिस कॉम्प्लेक्स नंबर एंड शो दिस ऑन द आर्गन डायग्राम्स. तो क्या करना है आपको, ये चारों वैल्यू को आर्गन डायग्राम में शो करना है. आर्गन डायग्राम कैसे बनाते हैं? आर्गन डायग्राम मींस XY plane. Okay, in XY plane you have to show these 4 points. So अगर ऐसा मांगा है तो you can just draw the आर्गन डायग्राम. ये हो गया आपका रियल Z, ये हो गया आपका इमेजिनरी Z. अप्रोक्सीमेटली आपको पॉइंट दिखाना है यहाँ पे. तो ये देख लीजिए 1 by root 2 प्लस I 1 by root 2, ये कौन सा पॉइंट हो गया? 1 by root 2 कॉमा 1 by root 2. तो अप्रोक्सीमेटली फर्स्ट क्वाड्रेंट में यहीं कहीं पर आएगा. ठीक है, तो इसको बोल दे हम Z1 फर्स्ट वैल्यू 1 by root 2 प्लस I 1 by root 2. दूसरी वैल्यू minus 1 by root 2, so we will get approximately here. So Z2 minus 1 by root 2 plus I by root 2. Third value Z3 1 by root 2 minus I
1 by root 2, and fourth value z4 1 by root 2 minus I 1 by root 2. So this is your Argand diagram for the values. इस तरह से आप दिखा सकते हैं. है इसमें डाउट कोई? No. No, sir. Okay. No, sir. So let us move on the next problem. Look at this now. This is little different. Sir, Find all the possible values of 1 plus I root 3 raised to 1 by 3 plus 1 minus I root 3 raised to 1 by 3. I will leave this problem homework. You solve it and let me know tomorrow what will be the answer. okay, sir.